niisugune aus ring jälle, nii nagu iga kord on olnud. Osa poolteed on tuntav ka. Homme on see päev, kus me sõidame Viljandisse. Jälle, mis on veel ei tea. Hommikul 7.51 on rongis, kui me tuli rongi peale. Viljandis saa kokku, sanka ja kõik seda muude. Umbes kümme nagu on ju praegu täna õhtusel Viljandis nagu teeb. Naagri üles löönud, homme läheb meid sinna mitusada juurde ja toimub üle maailmne rullus, et see kokku tuleb Viljandis. Nii et kõik on oodatud, kõik, kes lähevad rulluissidega, kõik, kes lähevad bussiga, kes midagi mood välja vanda, siis ma kordan veel kord, et 7.51 hommikul läheb see rong Balti jaamast sinna Viljandis. Ja küll 12 on Viljandis kokku. Üks uudis on täna veel, meil on saabunud ja tulnud küll maailma rendurid, kes on tulnud läbi Itaalia, Saksa, Prantsusmaa, Ameerika. Well, ja püüame neile hurraa ja tõde ja aplaus ja tulge palun siia Plätsi keskele või. Ja rääkige need ise, kus kohas te käisite ja kus kohas te tulite. Palun pääsena Eesti raadist. Me võime sotsamalt, rastaga! Jaa! Jõu, näed, jõu, sile kohale! Mängi Prusakovi reklaam siin. Jaa. Te tulite Saksast. Et kus me tulime? Täna tulime me Nõmmelt. Vahepeal sai väike Euroopa turnee tehtud ja käisime Prantsusmaal. Mõtlesime, et käime Pariisi Friday Nightil ka ära, et vaatame, mis toimub. Ja jõudsime kohale ja kõik oli ilus, kuni sinna maani kaks vihmus olema. Et pool tundi enne Friday Nighti hakkas siis Prantsusmaal vihma tulema ja jäeti üritus ära. Kuna seal on teed, on fantastiliselt siledad. No, sõidad nagu sameti peal. Ja kui mingi vihma piisk tuleb maa, siis on väga libedad teed. Ja turvalisuse mõttes jäeti see sõitud ära. Käisime ise ja sõitsime Pariisis ringi uiskudega. Ja kui nelja tundi pärast oli Pariisi tänavalt, et põlvest saati vedi. Ja siis tehtisime uiske. Järgmine päev autos üles tõusime ja vaatasime, et mis uisud teevad. Väga sõidukõlblikud ei olnud, aga lõime vastu maad lahti ja läks edasi. Et pikka nuutu ei olnud. Ja siis peale Prantsusmaad sai ka igal pool mujal käidud, et siin vahepeal sai mingit 9 riiki külastatud. Jah, Prantsus, et tõltsid meid meie särkide järgi ära, kuna see sama poiss, kes siin filmib Bond, nagu me kõik seda teame. Bond on enne Pariisis käinud ja Pariisi Friday Nighti korraldajad tulid meie juurde küsinud, kas me Vadimmi tunneme ja kas me oleme Eestist ja tegime seal mingit särgi vahetused, et meie Friday Nighti särgid on seal küll väga inn ja tuldi juurde ja taheti kohe Pariisi Friday Nighti särgiga ära vahetada, et meil on selle lahe disain. Palun võtke, et on parem rüvit, et saab selle üle lugemise teha. Aga võtke vähem. Võtta selline jääuisuhuviline. Jääuisuhuviline. Ei, ma käisin seal koha peal. Ma käisin vaatamas seal. Hommik. Talg, et nad pidid viimase peal variant olema, et ritspoodi see saabas ja mistrani talg ja siis seal need rattud on ka seal kryptoonik rattud. Kõik on viimase peal, aga mees on pass. Kahe vahet. Kahe vahet, mul olid hästi palju siin kõige. Mulle on ka vahet. Mul on hästi palju võskavõtte, ma ei tea. Ja usun, et on nagu vaime, millised sa võib-olla siin tahad. Et see on noh, suvalistud. Äkki saab täna poole. Mis teisele poole? Ükka. Kas just ma tahtin?
Ei pea. Mööda kõnniteid, et väga palju võimalusi mööda sõiduteed ei ole sõita, aga et siis jääks see järgmiseks kordades ka meelde. Ja ei saa pella. Kus see kodu on? Kodu on seal, see viimane 9-kordne, mis seal paistab, võt seal. Seal viimane, nagu viimane. Võt nagu, jah, just. Mitsendal korru seal sõlad seal? Seitsmendal. Seal on kordina teed. Tähtis on kamba vaim. Kamba vaim. Meie siin on see kõrgul. Kamba jaa, my lord! Kamba jaa! Ma ei mida sul Eesti preikki. Oppa, oppa, oppa! Auto näe! Tõel meel oli täna kiiver peas ja ma ei näe, kus kohas see praegu on, aga teda tasuks võtta eeskujuks. Selle pärast, et rullusutajal, kui on kiiver peas ja kui juhtub kukkuma, siis on õudselt ohutu olla. Pitiline punkt on ületatud. Ühendame kriipsud ja tekib sellest kolmest kriipust N. See on... Kes näeb mida? Aga järgmine vahetus kohe, kellel on? Kellel on saa kahe? Sõna keeratada, ma ei jõudu. Siis kelle on rossi? Saa on meil. Ai! Rain, mis teile? Hallo, hallo! Tattur ei ole jalakäija. Me ei saa teda panna samade tingimuse esimene. See nagu tulekski siin, et tõesti rattame, et on täielikult oma vastutuse peal. Nemad ei kuulu sellesse üritusse ja nemad sellega siis ei ole ka kaasas. Seda enam, kui nad tekitavad meil probleeme ka. Ühesõnaga paremat, mida... Ei ole mõtet vasta samasuguseid APEC 5, nagu siin all on mingid juustud. Kui sa 94, no sa teed ära peale, on ju? Ma ei tea. No proovid, siis on minu võit, eks? Hoian me kokku. No nii, siin veel kaks meest. Kuidas siin nimi? Robert Rooba. Kalli poole, teine Rooba Robert ja number 60. Ja jäi.
Noor mees valges särgis 193, nii nagu lubas, nii jäi vennale peale. Ja 194. Noored pöisid, ma veel päris polegi jõudnud nende poiste kõesid. Nii, ja nüüd peab meie, kui me teisele saate. Urmas Laur, koos Tarvi ja Maa Selmer. Nii, nüüd on siis nii, et hästi mitmed inimesed on palunud mul eraldi öelda, et korjame jalad varbad ära, et poisid tulevad, jalad käivad nüüd ikka 3 meetrit kummagi külje peale välja, siin hakkavad mehed sõitma, et lihtsalt paha, kui keegi kukub ja kellegi jalgade taha koperdab ja siis olla start! Ja vaadake nüüd, mehi tuleb nagu ämblike. Ja peale võistluste. Nii siis, võistled kohtadele. Võib joonele lähemale tulla. Iga sentimeeter maksab. Valmis olla. Start! On hea meil ka? Vägagi. Mis plaanid järgmiseks korras? Võita. Keda? Kas naisteklassis juba? Ei, ikka neiude klassis. Aga millal naisteklassi üle tuled? No siis kui ma piisalt vanaks saan. No aga seal on read nii hõredad, äkki saaksid varem juba tulla. Enne ma kavatsen enda klassi ikka puhtaks teha. Aga võtaks 2 klassi korraga ette? No teeb ära. No teen küll. Okei, aitäh. Oma saa, saa hästi või naisega. Pärin
mis naisi ikka on. Ja naisi nii nii sarjad näe arstina. Vahet sa nagu kutsi. Ja kolmas koht, perekond Poolar, Priit, Jane ja Ken. Naine on kord ära See kast. Ja siis äkki vaatad tädi nees, va? Ei vaatad tähelegi, ne? Kas tädi oli väga ehmanud? Ei olnud üldse midagi olnud. Tädi on tähelt ka. Ta vist ehmatas nii korda ära. Jah, ehmatas veidike, jah. Kas on rulluüstad seal ruvaga sõita näiteks? Näiteks. Parem. Rulluüstad on nii aadis. Trikk on kehti. Jah. Just. Pitsu pasuka. Mis siin toimub? Igast kokkupõrked ja muidsukest asju. Elu ohtlik on asi iga tähes. Selge. Aga lõpus. See ongi asja juures kõige lõbusum. Hea lõpp on tegelikult kõige tähtsam. Jaa. Traumapunkti tädid on toredad. Mina olen tema advokaat. Ära ütle midagi. Salomon Friday night dog horse.
Kas see meile palun? Üle sotsis. Üle! Päris rekordi lähedana. Aga see selleks, küll me seda rekordit jõuame ka lüüa, et läheks siis vaikselt hakkame rollima ja vilega mees. Ma saan mõelda ekkast. Palju sa maksad flyeri eest? Palju flyeri tükk maksad? Mis hinnaga sa ostad? Mis hinnaga sa ostad? Kui räägi nüüd? Ei ostagi või? Siis ma ei anna ka või? Vasak käsi plaka ja parem käsi vahetama. Uued partnerid!
jälle. Silma laita. Tähendas teid tulema üritsele Friday Night Skate? Lihtsalt kui, mis siin tehakse. Ma näen, et oled... näha, mis juhtub. Selge. Olete muidu suht... Oli minu varuse klassi inimene siin ka vahel. No tähem, ma pakun välja, et võite lüüa täiesti nagu rekordi. Selles mõttes, et ega vist ei võta nagu välja küll. Aga kas muidu tegelete aktiivselt rolluisutamisega? Ei, mul on ta liikumise vahend, mis on rolluisut. Oh, selline... Poli tegemise vahend. Peamine liikumise vahend linnas, jah? Ja, aha. Jalad, aga noh, selge. Teise kohal on vast jalgratad, aga vast kolmas kohal. Selge, selge. Nii et võib öelda rahulikult, et olete rulluiskudega sina peal. Aga trikite, ma olen pole, ma olen lihtsalt liikleja rulluiskudega. Aha. Kooli tegemiks on taha natta liiga vähe võhva. Aha. Ta on liiga kerge. Väsynyt. Inimeni on väsynyt. Michael Jackson. Täisi on valas vahas. Meri läks. No, sinu kord on hüppata nüüd. Mulle ei jookse need rattad ringi üldse, ei jõua. Seks pead ringi jooks, materis lõue. Ei, mul on need rattad maagrid on nii kinni, et ma ei jõua joosta. Teeme lõpulaastuse siin, et sõidaks ka nauga Eriku poole. Peidame seljaga Partla poole ja nauga Eriku poole ja loeme üle palju meid see järge on elus. Ma teen Estonia. Patenteeri ära. Kusjuures päris hea õhuauk on ka veel sees. Point on need liikuva tagaosaga rattad. Siia tuleb ka veel teha. Tulevikus veel. See on see haigus, see on see mälu haigus. Kogreem! Ei, mitte, ma ütlen kohe... Ma ei saa öelda. Väga köha! Ma ei saa öelda välja seda, ma tean ka on. Mida kesi? Noh, viska välja, ma ei saa öelda. Mari, mina ja sina. Ja seal on 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ei ole, ma olen meil, ei ole neidagi. Aru, kobra, kebra, kiiber, suuber. Kiiber, suuber? Kõrvan, kõrvan. Kõrva haigus, mis on? Kõrva. Kulm. Kõrva. Põletik. Aeg oli põletik, meie saime. Mida sa sai? Aeg oli ammu läbi. Blää, blää, blää.
kui ma teen sulle niimoodi... See vahva, tillid on... Massaaž! Aga... Kes puudu veel on? Ei, seda küll, iga pool teen, ei, õieti. See oli õige, aga ma teen maavorm. Massaaž on. Massaaž on maa! Tillid on maa! Krõpsi maa! No see ei maa! Eesti kandidaadid ja kõik teised. Rivistame ennast siia Naugu kiriku poole ja loeme näod üle ja siis korjame flyerid kokku. Et moodustaks ühe ilusa pika sirge siia. Sirge või kaare? Kaare. Otsad võib isegi nats kaarde keerata, et teeme väikse hobuse raua, et siis kõik kuulevad ka, milles teema on. Ringi ratas sinna. Ei tekiks mingi tummit seisu. Ei, no vahet jõuad kogemus. Üks! Et kõigil meil on moodist seal, et see tundi on. Kuus, seitse! Kaheksa. Kes sa oled? Mis number sa oled? 63. 64. 65. 66. 67 oli viimane. 68. Kes sa oled? Mis number sa oled? Ei olegi number. Tasuta. 78 oli viimane. 79! 80. 81. Sina oled 127 ja sina kaurit oled 128. 127. 129. Mis sina siis oled? 152. Kogu aeg. Ma pean ütlema, 153, 154. 156. 157, eks? 158. 169. 161. 62. 63. 164. 165. 166. 167 oled sa? Mina olen 166. Jagage need ära, kes sa kes? Ole sina, olete 167. Kas sina või sina või sina või sina? 11 igal juhul on, aga sina oled 168. Ei ole, 169. Okei. 170. 171. 172. 173. 174. 175. 176. 177! Sa lugesid?
üks. Mina 177 viimane. 178. Meie ka 180. 79, 180. Yes. Upsi. Tervist! Et ma räägin, et Visi oli, mis põhi punktid ära, et ei tahaks nagu kaua siin toppama jääda, et asi oleks suhteliselt kiirelt voolaks, siis räägin lühisõnaliselt ära. Hiljem, sõnke hiljem. Hiljem, sinu ette jaska veel tuleb. Mis tähendab siis, valitakse, tähendab toimub viis vooru. Üldsõnaliselt on meie selle kava kokku pannud Peeter, kes siin uisutab ja tema sõnad on, mis see tähendab maagiline mõistus, imeline ilu, seksikas skate ja sorav suuver. Et selliste kriteeriumite järgi täna missi hakatakse siin valima. Kas sina väike tõru kaasid siia tulla ja olla meie faktuuna? Sina, kes sa seal kükitad? Tuleksid sa valon siia? Mitte sina, sina oled liiga vana. No nii, sobrasin need hästi käega ja võta sealt üks välja, vaatame, kas inimene, kelle flyer siin on, kas see inimene on ka kohal. Gert Kalda! On olemas või? Kas sa võistkude võitja? Aitäh, kas sa ikkust tõendab dokumentu ka? Kas sul on siin? Kõik õige! Vastab tõele! Vastab tõele! See mees läheb uut uskuda, aga siit täna lüpab peid. See oli liige. Ester, siis see sama jutt, mis poolel jäi Juuno Raadio mees Margus Kiiver. Siis öörulli sekretär Rosi. Siis on Eesti rulluisutamise number 2 jalg Kriisa. Siis on Märk. Ei, see leidab hästi pea peal. Seda kindlasti ma treenid seda ka täna. Ja siis on meie kõigi lemmik tänes. Ahu! Nii ja nüüd on siis see moment, kui... Aga nastus, nii maailma! Pizdes, näe! Nüüd on siis see moment, kui need siresäält, et me tuleme täitseist ära. Kas on meil üksi kandidaate, kes planeerik? Mis kreemi te kasutad? Just. Ja nüüd on see mitside mood siis kätte jõud. Mis siis hargnege palud niimoodi, et kõiki saab ainuisikuliselt silmitseda? Hargneme
ja siis tuleb see moment, kus astud sa ette. 5 sekundit on sul aega. Palume siit Metropoli poolt esimene Missi kandidaat Meister ette poole veereda, öelda oma nimi ja nii järjest kogu ütlete, kas oma nime või ta viis aega. Nii et mina olen Diana Solomon ja ma olen 14 aastane. Mina olen Kelly Meringa ja ma olen 13 aastane. Dobrou! Tere, Mille ja Krisse! Tegi niimoodi, kuuleme vaikselt ära kõik ja aplaus on ära. Mina olen Kristiine Aspa, ma olen 14. Kõveli, kõh? Kelly Thompson 13. Mis siit peavad julged olema? Kate Thompson 13. Liisa. Michelle Brandsenmark. Rahvusvahe. Tere, mina olen Maria Peterburist. Mina olen Jõe Maimu, mis aastast 1919. Tere, mina olen Miss Järvina, Miss Finland. Mina olen sina, Konor. Tere, ma olen siin ja ma tahan võita. Mina olen siin. Ma olen Linda ja ma juba võitsin Miss Universumi. Mina olen putukas, ma olen loomade esindaja. Mina olen Maija ja ma olen 52. Ma ei pea ennast tutvustama, ma olen Sanka. Mina olen Melju, vanusest me ei räägi. Lihtsalt klikka. Ma olen Lüli. Tervist, mina olen Miss Marilyn ja mulle meeldib fitness üle kõige ja lisaks sellele meeldib mulle veel seks ja linn. Sellised on siis tänased Missi kandidaadid. Ja näiteks arvata sellisest asjast, kui te nüüd kõnnite nüüd rahulikult kodupoole, äkki midagi sellist. Ma mõtlen, et mis siin toimub ja ma kahjuks ei tea. Aha. Kas olete tähele panud, et kõigil on rulli usjad elas? Jaa, seda ma põni kohe tähele. Et asi nimelt selles, et igal reede õhtel toimub selline üritus nimega Friday Night Skate, kus sõidetakse mööda linna niimoodi. Rulluiskudega. Ja täna on meil eriti tähtis päev, kuna on selline nagu karnevali moodi ja täna valitakse meile suisa rulluisutav miss välja. Üle saa! Üle saa! Edu teile! Tõmmake uisud jalga ja tulge ka järgmine reede meiega. Kes teab? Eks? Jaa. Okei. Sest asjas, kui nüüd seisad siin rahulikult õhtu hämaruses ja äkki selline seltskond mööda sõida. Meil on mingi üritus siis. Jah. Aga kuidas nagu tundub? On nagu väga üllatav midagi sellist vaadata. Mõni kostüüm on päris üllatav. Jah, täna meil nagu nii-öelda missi valimised, olenemata soost. Kõik, mis soost missi, jah? Just. No, kui teil on niuke üritusega, mis meil selle vastu peasi, kui ise kuskiline lati pidi alla ja see on kõige tähtsam selle asja juures. Okei. Kustagi põrutad? Siilveri kaotama välja maata. Jaa, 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 Oled õnnelik? Värv ei ole laiali läinud selle sportimisega või? Ma ei tea, ma ei näe kõik. Tänapäeval on ju moodsad värikahendid või? Veekindlad või? See on need veebaasil. Emma vaimine jah. Või hambaga on näitsa arvasti. Peterburis ei ole hambaarsti. Ma otsin käisid heinadega.
naisele. Väga seksikas, väga seksikas. Sul ei olegi midagi vastu panna. Näita, mis sul on. Ei, ma ei ole veel pikal käinud. Oota, seda annab korrata. Ma varsti. Jaa. Näe. No, inda, me ei see olegi seda võtta. Aga nii, tohtu kõhti teha. Ära sihi mul ikka. Mul ei ole. Ei ole. Osana ei ole. Mis mul siis, kus sul on vaja? Täiesti. Ma ei filmida, ma ei ole suitse. Yeah!
Tulista nüüd! Maailma. Sina kui rulluisutamise hea tahte saadik, vasta. Oh jaa, meil aastal 55 algas juba rulluisutamine populaarsust. No ma arvan küll, et päästab ilusti maailma. Rulluisutage kõik, nautige loodust. Parandage teed ära. Eriki. Aga ta muudab seda paremaks. Kas rulluisutamine päästab maailma? Rulluisutamine ei päästa maailma taga. Anna ära ei sure, kui mis Keit valitakse Eesti presidendiks ja maailm saab päästatud. Seda maailma! Viis kopikat surmale võlgu siiski oma missiooni täitmas. Missi kandidaat number 10? Kas rulluisutamine päästab maailma? Ma arvan, et päästab, aga päästaks veel rohkem, kui tehtaks ka misteri valimised, et saaks ka naised ennast teostada. Päname! Idee on antud, loodame, et klubiga midagi taolist korraldab. Missi kandidaat number 11, palun! Ka lapitakse? Põrgumaja ise! Kas rulluisutamine päästab maailma? Sul on 10 sekundit. Toituge kõik hästi. Ei päästa. Kas rulluisutamine päästab maailma? Rulluisutamine teeb inimesed ilusaks. Ilusad inimesed päästavad maailma. Päästke maailm koos minuga. Missi kandidaat number järgmine? Kes on pälvinud pressimissi tiitli? Ma kuulan kogu aeg seda raadio! Hoiad seda anna? Sina oleks peale mõningad teised reimed veel varuks, aga võtsin selle sama kõnevooru järgi, mis oli äärmiselt hea ja 10 sekundi jooksul viimest ütlesin nii palju.
ja nii asjaliku jutu ning... Ei näe seda numbrit. Ei ole enam roosa. Nüüd näen numbrit. Ei, ma ootin numbrit. Tere hommikust! Tere! Lugu siis nimelt selles, et Eesti missindusel tundub olema lõputult venivad piirid ja meil on stuudios siis Miss Rulluis 2001, kaks võitjat. Äkki te tutvustate ise üks endeid? Ja, kui siis... oma tiitleid siis ka? Ja Miss Kate 2001 ja Marko on nimi. Ma olen Linda ja ma olen pressi Miss 2001 siis Kateil. Ma arvan, et see on pretsedent praegu Eesti missinduses, et mis on poiss. Missinduses võib-olla tõesti, jah. Mis aga sükkene vabameelne ühiskond, see ikka. Äkki te kõnelete natuke siis sellest võistlusest, et mis sai otsustavaks, et võitsite? Et oli see piruettide arv või liugude pikkus või mis see isegi poolest oli? Kostüüm arvatavasti. Kõik olid seal kostümeeritud ja ka võib-olla tõesti sõidu osavus natukene. Ja kõneosavus kindlasti. No mida siis sinu käest küsite või millest, mis teemal sul kõneleda tuli? Küsiti nimelt, kas rulluisutamine päästab maailma ja noh, vastuseid oli väga mitmesuguseid. Aga tegelikult oleks väga huvitav sinu vastust sellele küsimusele kuulata. Ma vastasin seal võistlusel, et päästab siis seda ilusaks ja ilusad inimesed päästavad maailma. Aga noh, isiklikult ma ei jäänud kindlasti, sest see on väga tervislik. Kuidas rulluisutamine teeb näiteks ilusamaks kui meie hommikuvõimlemine? No, ma ei tea, kas ta just ilusamaks teeb kui hommikuvõimlemine, aga ta kindlasti treenib ja ta on samas kästi lähe tegevus. Marko, mis sinu arvamus on? Kas siis, kuidas sina sellele küsimusele vastad, kas võistutamine päästab maailma? No, kui vastata nii, nagu ma seal võistlusel vastasin, no ma ei hakka praegu venekeeles rääkima, mul oli vastus oli venekeelne seal. Miks? Image oli selline, ma nagu võtsin endale sellise vene naisterahva rolli. Ja aga ühesõnaga... Kindlasti päästab. Oli siis nagu mu vastus ka. Mis sugused kostüümitel olid? No, sa ütlesid, eks ole, et sul oli selline vene naisterahvas. Miks otsustasid vene naisterahva kasuks? Lihtsalt kodust kapist tuulatest tulid sugused... Vene naisterahva riided välja. Selge, mis sul kapis on. Ja mul oli pikk blond pärukas ja roosa kleit. Ja lint küsida võib kõike. Et see sai otsustavaks? Ja, ma arvan küll. Mis seal veel sellised eredavad kostüümid olid või kui raskelt teie arvates see võit tuli teile? Konkurents oli tihe. Oli, mis oli näiteks Soomest, ka muidugi meesterahvas. See oli väga elegantses õhtukleidis. Ma ei võib teeta, kuidas ta sellega küll uusutada sai, aga tuli väga hästi elegant. No missinduse puhul on alati hästi tähtis too missiooniteema, et mis sugust suurt sõnumit te siis enesest nüüd kandma hakata? Hoidke loodust, rulluiska. Tõesti. Nii. Jah, miks sõita autoga, kui saab uiskudega praktiliselt kiiremini linnas? Linnas saab ju kiiremini kui uiskudega kui autoga ja säästab moodustest. On teil kohta, kus sõita? Eriti ei ole ausalt jälle. See on raske tegelikult, jah. Miks te seda enda missiooniks ei ole võtnud, et pigemini võidelda selle eest, et saaksid ratta ja uisuteed korda? No, eks me seda püüame ka natuke. Natuke nagu tuuleveskutega võitlemine, aga... Kuidas teil tegelikult kokkuvõttes tundub, et kui olulise etapina see teie CV-s nüüd kajastada võib see, et sa võid kirjutada nüüd Marko endale CV-sse, et mis rulluis 2001 või sina, et mis rulluis pressimis 2001? Ei usu, et see nüüd mingi väga tähtis on, kus küll tööle paremini saaks sellest. Aga võib tobedada, või võiks ju panna? Miks mitte CV-sse? Mis sina arvad? Ei noh. Kas ta just tobe on ta kindlasti, aga ta on naljakas ja nii kaua kui endal lõbus on, on ju hea. Näitab, et on hea huumori meel. Ja millal järgmised võistlused toimivad? Teil on aastat sa nüüd missikrooni kanda, eks ole? Jah. Ja missilinti kanda? Jah, just. Järgmine aasta jälle. Ja järgmine aasta jälle, vaatame, kes missik saab. Suur aitäh teile täna hommikul meile stuudiosse tulemast ja me läheme edasi. Yeah,
viie. Hästi vand, sõidab, sõidab, sõidab. Terve tulo! Kiitos! Tallinna! Ei, meillä on lauantai. Eikö huomioon? Meillä on lauantai. Aga miks on nagu siukse ühe värviga tehtava graffiti nimi pomm? Ta on nagu pomm. Kümne Jaani kiriku üles. Ja ülehomme pühapäeval on kell 3 see võistlus Pirital, kes veel ei kuulnud. Pirita kurisfordi keskuse juures parklas kell 3. Kohale tuleb tulla juba varem. Nii, siis oli veel selline jõud Raito ja Santare selle Riiga sõidu kohta. Riig, see paneks internet üles. Skeidi lehele homsel õu. Rõllidega hunti ja polegi näinud. Nüüd on selline jõud, et Vigursõidu rõda on maas. Kuradi tihedult on pandud seal, aga me lubasime rääkida siis soomlastega natukene juttu. Nad pidid oma juttu siin rääkima, et palun Anne, palun Riku, palun siia poole, hei. Toote siin trikki ette näitama, noh, küsime nende käest, et millega nad soomlast tegelevad ja nad näitavad meile siin ette. Nii, tere tulemast veel kord kõigile. Hei, ma olen Anne Valka katukiitajien puheenjohtaja.
Ja niin kuin varmaan huomaatte, niin meillä Helsingissä ja yleensä Suomessa niin tämä rullaluistelu on koko perheen harrastus. Ja mä oon älyttömän iloinen, kun mä näen näin paljon nuoria. Me ei ikinä saatais tämmöstä joukkoa nuoria Suomessa liikkeelle. Mä tahtsin vaan seuraa, että vähemmän Saunasta 27 osalta on vähemmän sen isänä pojassa. Jou!
pead alla jõudma, ma jõuan, ma tulen siia. Ja vaadake nüüd kaamesse. No nii, kas tõesti Riia esimene Friday Night Skate või? Esimest Riigas Eestlasi palju rohkem kui... Skeitas Skeitas Legits, armoolis Eestlasi kõvasti rohkem kui lätlasi Kule vaata! Skeita! See oli rulaga Ei, imet või jurista Jurista Что, тебе такой же памятник будет, чем здесь? Точно. А только начало. Следующий... Founder of Friday Night Riga. Поставь такой же это, ты стоишь там на коле... Роли. Filmit Linna park rääks. Super! Слушай, девушки не очень голые. Да. Или по-латвийски это голые, да? Это снова это везде снос. Я бы погулял поставил. А это что за объекты у вас тут? Называется это. Как ты сказал? Красный черноголовок. Во. Моя остальная невеста. Нет, я через неделю замуж выхожу. О,
Молодец! Мои поздравления! Сейчас снимать меня! Ну. Да, да, снимай, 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 снимай. Нормулись, да, выходит замуж. Снимай, да, я лопаю, она лопаю. Лопаю, мы-то, сука, лопаю. Ножку могу показать? Я тебе тоже могу ножку показать, смотри. Супер нога. Нога, наверное, ничего, так у меня тоже такая спортивная нога. Да, у меня тоже есть спортсменка. Спортсменка, да? Да. У кого больше грудь? У тебя? У меня. Она уже замужем. Она, и она за неделю. Через неделю. Через неделю. Замуж. Все, успокойся. Горячие эстонские парни поздравляют вас. Мы будем делать так, что скоро. Ты горячие эстонские парни. Да, да, да. Да, да, да. Väga cool. Tibens. Tibens, tobens. Руки вниз, сядь ровно, ровно. Нет, не ложись, наоборот, назад туда. Истину таха. Приподнимись чуть-чуть и сядь туда назад. Тыуся пусть лигута не таха. Максимально так. Вот, хорошо. Руки сюда вниз. Да? А. Окей, давай, тогда. Ничего они разберут. Самое главное, чтобы посесть. Нажимай только сюда, нажимай вниз, да? Пара молока, сура, сюда, локоть. Лети, ja siis saab nalja. Jumal aga! Alright! Are you ready? Loodame kohtuda! Yeah! Go! Yeah! No! Go! No! See you tomorrow! Kunagi! Taevas! Ja läinud aga onki!
No, elad veel taga või? Üritan. Põrgi, jah. Ainult võitjad pääsevad edasi finaali. Oodake. 4 sekundit. 3. Tähelepanu ja start! Ja viimane koht pääseb edasi. Või mis te aherutate? Pilti ja nii edasi. Ta on ise valida vastki.
muidugi! Mis olid siis? Kõik! Ma olen ammu siuks asjaga. Ei, mingi 3 nädalat. Ah, juba siuks nipid selge äkki. Päris hea. Kurat, kus see Eesti auto? Eriline tänu, öörull ja Peeter Pida. Thank you.
teine koht Juhan Teppart. Ja võitja, ilmselt kõik teab, Raida Rein. Mehed vetere, kolmas koht, lava kerg. Ja... Siiris teie pilvilt üles, Peeter Kilak, mehed vetereid võitja. Ja võitjaks osutus väga tihedas levimises, Saika! Kõige tihedam on Andrei Kassi võitja, ehk siis kogu kõrgise üldvõitja. Härra Urmas Välbe, aplaud! Mis ma juhulis, mis seda lugu? 41, 41, 43.
83 oli seal. Mis sina siis oled? 24, 85. 86. 92. 91. 92. 93. 94. Ah, teil ei ole jalas. Mis asja? Petos. 96 oled sina. 97. Ma ei kuulnud. 98 oli viimane. 99. Seal on mingid mäed. Seal jälle uis peale. Julge 100. 101. Ma lukasin juba. Palju mäed number? Siin on mingid. 103, 104, 105. 106, 107. Kust algas üldse? 108. 108. Viimane. Peits, sa tead ka? Nii. Ja see õnnelik võitja on Kristiina Timmer. Aga Kristiina Timmer. Aga sa juba võitis. Aga... Ja see uus uiskude omanik on Priit Small Omlo. Priit Omlo. Small Fred ei ole. Üks, kaks, kolm, ei ole, jah? Okei. Teiste võimalused suurenevad järjest. Mõttus Mari! Mõttus Mari! Mari Mõttus! Kuradi! Mari Mõttus! Tundub, et keegi ei tahagi uiske saada. Võtame selle tarvitse. Merle Viirma! Ei! Aga kahjuks ta läks juba ära. Et me peame uue tõmbama. Midagi ei ole teha. Elu on karm, aga õiglane. Ja nüüd peaks see võitja küll siin olema. Marianne Kalm. Ei ole kohal. Marianne Kalm. Ei ole, ei ole. Võtta uue. Ma olen kõht tühjaks seda vahele. Nii võib see loosimine päris pikalt minna. Siin on vähes 2000 flyerit on vaskis. Kadri Mai Kulke. Kulkajake tõi sulle õnne. Kaua pidi soota, kui õnneks läks. Sa pead formaalseks oma... Õpilas pilete näitama mingi. Pane need eraldi. Kaks hetke veel ja kohe hakkame liikuma. Marjan, idioos! Räägi nüüd. Näita nägu. Näita filmi. Aha. Oled kokku lugenud ka palju kordi, sa siin Friday Nightel oled kokku käinud. Ma ei tea, aga hästi kaua ei käinud. Kas juba eelmisest hooajast alates? Ma ei tea, küll eelmisest. Talvel ka ja enne sinna ka. Oh, no siis eelmisest, et pikkest aasikus käia. Tästi meil selle poole, et mea ja Eesti poole
samu hunde, mida me siin välja loosime, et siis tema on toetuskorras meile need välja pannud. Ja siin see hea mees seisab siis meie ees, kes annab isiklikult tõelda tuisud. Saab tervitada. Tegelikult ma tahtsin öelda, et mille jooks ma siia täna tulin ja mille jooks teie kõik täna siia tulite, mille jooks see suur pidu siin on, sellepärast, et... Ei, vale vastus. Sellepärast, et Bondil on ülehoome sünnipäev. Ja palju õnne Bondile. Hurraa! Ei väike, aplaus oli. Suuremat palub. Keegi saab taga, mis te kuulnud? Et näid. Tee veel, nii nõrgalt tuli välja. Au! Kellegil külme hakkaks. Ja samas püüame kedagi maha ka mitte jätta. Täna me kõik, kes on käinud uuele Ah!
Klassi reisiteade on kiiremas korras oodatud check-in'i. Äriklassi reisijad, palun kiiresti check-in'i. Mina veel noor olin! Siis tehti asja. Mida see nüüd? Richmondiga tõmbas jääda. Nüüd asja. Vanad asjad on ikka huvitavad. Jaa, olid ajad. See oli varus, kus me teine. Kontorid taga. Me ikka vaata teeme siin, kuidas see stiili õppides 60-70. Jaa. Kõik on nagu vanad tegelikult. Jaa. Vanad oli jõpp, oli ka parem. Loser. Puhkan. Lähen tööle. Lahkud! Kas siga saksa ajal olid? Ei paista välja. Ei paista. Nii paistab parem. Sügis! Sügis! Okei. Käib! Jaa! Thank you.
sain lõnnast aru. Jah, anna. Ma hea meelega võtaks. Need on nad kõik. Kommentaar oli mingi siga ja käju oli küll. Thank you.
täname ja täname meenutame ja täname kõike seda, mis selle aastal juhtus, ehk siis aasta 2001 Friday Nightist räägime. Et kõik, kes käisid, kõik, kes sõitsid, millised üritused olid, tuletame neid meelde, täname, kes mida tegi. Meil on Sankal tulnud ja kastada ja auhindasi siia. Ei ole selle, et mees on laen. Kokkuladi, laen. Jaa, laen auhinda. Mingid asjad teed, mul ei ole kõik meeles praegu. Ja alguses, mina see oli Golf Rööl 2000 aprilli lõpus. Kui mingitel meestel või vähe, et korraldaks Tallinnas ka Friday Night, nii nagu siin Pariisis käis. Selle mehe nimi oli, kes veel ei tea, sellest on sinu spekuleeritud, kõik on, kes ütles, et... Spekuleeritud. Keegi mõttes välja, aga Tõnu Valdur oli see mees, kes algatas esimese Friday Night skeedi Tallinnas. Tõnu välja, jah. Tõnu, te ei ole kahjuks siin. Tegelikult ei ole kahju on sellest, et... Karl mängib tuled. Tule esimese Friday Nightil oli 9 inimest ja mitte ühtegi nendest ei ole täna siin saalis. Minu arust nad ei käinud eriti mitte keegi selle aastat sõitmas ka. Oota, aga... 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 Õnneks on meil siin mõni inimene, kes oli teisel Friday Nightil ja kolmandal ja neljandal ja... Ja 57 ka. 57? Seda ei ole kokku lugenud, et palju on üksi kordi on olnud. No, plus miinus. Plus miinus. Ühesõnaga, tänamist alustame sellest, et nimetame välja nimed Liis ja Henno, kes olid selline teisel Siis kui eelmise aasta alguses maikuus oli Friday Night Skate Tallinn number 2, siis olid Liise Enno kohal ja on olnud siia maani kaks aastat järjest käinud. Ja seda ma julgen öelda, et kahe aasta jooksul Friday Night Skate'i kõige aktiivsemad, kõige, kes on selle kahe aastas ajalu jooksul kõige rohkem asjaga kaasas olnud, eestvedajad olnud, kõik nii edasi. Need kaks inimest on teie. Ma olen süüdi! No fair! Asjatundid on siin kohal. Et nüüd on teie otsustada, mis me nendega teeme siis. Sauna! Võib-olla meie poolt on see teada on, et alates järgmisest aastast mina ja Henno enam Friday Nightiga ei tegele. Meil on nii öelda see klubi juhatuse koormus ja nii edasi. See asi on meil edasi lükatud sellele mehele, kes seal filmib ja sellele mehele, kes seal on. Istub. Põrandal pildistab ja sellele mehele siin ja sellele mehele seal. Et järgmisel aastal need ideelised liidrid või mis iganes, kuidas me neid nimetame, on siin meie ümber, et selles mõttes meie Hennoga järgmisest aastast enam asja ei korralda ja astume... Väike verevahetus. Ja astume kõrvale ja toimub väike selline toonarus nii-öelda. Et uued mehed ja uued ideed ja muidugi see ülejäänud kund, kes need fännid on ja kes on see staff ja nii edasi, et see... See jääb kõik olema ja kõik üritused kestma ja veel parem edasi. Oodame. Kurvaks läheb. Ega me midagi väga hullult teha. Aga see asi nüüd nii hull ka ei ole, et te kulutate siin marus sedamlikult pidulikult nagu matustel, et enam me Friday Nightiga ei tegele. Kas on niimoodi, et järgmise aasta maikuus enam teid ei nähta Friday Nightiga? Eks me sõitmas ikka käime, aga selles mõttes, et üritust me nii-öelda... Aktiivselt ei pea. Aga te olete kaas? Aga pigem lükkate. Hoiame püüa. Aitäh, seda ma tahtsin. Mine hooaeg läks jah rõõmu ja nii edasi, et kõik oli tore ja asja oli nii uus ja tore oli vedada ja alustada ja käima lükkata ja sellele hinge nagu sisse puhuda. Et kui natukene tagasi kerida ja meenutada ja siin rahvale teavitada, mis moodi see asi käima hakkas üldse, siis eelmise aasta augustist
peale artiklit Eesti Ekspressis tuli kohale kuskil 50 inimest ja siis hakkas see asi kasvama. Tekis ka lumepalli efekt. Siis kuskil septembrikuus oli Pets tuli septembrikuust ka hakkas nagu tahtis asja arendada ja siis hakkasime tegelema sellega, et käisime ära siin. Tegime erinevad artikleid ilmutasime ja käisime ära kahvlis ja kus me veel käisime TV1 hommikuprogrammis ja käisime natukene teles ja ajasime nagu püüdsime seal lumepalli efekti tekitada ja siis niimoodi ta käima läks ja häbi on isegi mõelda praegu vaatasime neid eelmise aasta videoid, siis eelmine aasta oli 210 inimest ja staffis oli mingi 4 inimest, nii et Henno, siis oli Albert, mina ja Pentsist Davidist aitas ka ja kell oli need kollased vestid seljas, siis täiesti utoopiliselt ja suvaliselt nagu asi toimis. Friday night oli niimoodi, et oli iga reede oli kogunemiskoht, nii nagu see aastagi tuli kokku mõeldi, et mina käisin välja, et sõidame selle marsruudil, otsisin kiirelt 3 inimest juurde ja siis hakkasime sõitma. Sellist ettevalmistust nagu sellel aastal ei toimunud. Et see aasta on sellest asjast tekinud ikka reesti korraliku tasemega üritus, et selles mõttes on nagu hea. Ja et eks ta veel organiseeritumaks muutub, kui järgmine aasta siin kõvasti ohjad kätte võtta ja hakkab tegema. Kas küsida ka võib? Aga kuidas te nii lahedad inimesed olete? Nii nagu me kõik. Nii nagu kõik siin saalis, miks te tulite siia? Täna maksite mingi fucking 100 krooni maksite, et või te olete siin. Miks te olete siin? Sellepärast, et teil kõigil on hea meel, et see on kõritus. Samamoodi on meid ka. Praegu on staffis 30 inimest. Siin on täna, et on tunduvalt rohkem kui 30 inimest. See staff, et kindlasti kasvada ja see tähendab seda, et aktiivsed inimesi tuleb juurde. On lihtsam asja lükkata, tõmmata, koordineerida, mis iganes. Kus tule sinna kohale või pole business kohad uisud jalga ja tuleb Friday nightile, see ongi juba sellega ta on antud panuse. Et see ei ole üldse see, et Liisa, Henno või Peeter või Sanka või Kain või Bond või kes iganes staffis või kõik, kes kohal käivad, kõik annavad oma panuse. Või Dance, kes on neest. Või üks kõik, kes teist. Et üritus toimib tänu osalejatele. Vannile! Vannile tuleb pärast. Vannile tuleb staffi tänama nüüd. Jah. Ja Sankal võib võtta kõigi staffis. Kõik, kes selle aastas staffis olid kõikide nimed, kõik tulevad siia ette ja annavad... Ja jäävad siis siia. Ja annavad siia oma tegevusest aru. Jah. Nii. Esimene... Noor pais. Telefoni number algab 06. See on siis Ainar Nurk. On ta siin? Jah. Ei või teise olla? Jah. Ongi nii, jah. Ma kõik siia ette. Aega! Tegelikult, Friday Night, tema töörulli poolt, Friday Night Skate'i poolt. Anna väike arvanda ka sellest, mida sa teisid vastu. Mis ma teinud olen? Ma olen nii vähe aega olnud tarvitselt staffis. Mõistan? Ma ei oska midagi öelda. Lihtsalt niimoodi, et kuna ma töötan nii edasi, siis on hea vaheldus olla noorte inimestega koos. Nii reede õhtu kui ka tavaliselt edaspidi tõrv nädala vahetus. Peit kuulsin, et on hea meel olla sinu seltskonnas. Noh, noor inimene. Ei, ma pidasin silmas kõiki. Kõiki nii staffi kui ka teisi rulluse täid, kes siin kuulus. Nii et suur aitäh, et mind on nii hästi vastu võetud ja ma proovin järgmine aasta ka tuli juhus. Tõrulli poolt ja kõige on meie poolt. Õrullid
töötajate poolt. Mul on väike meene. Siin on, nagu saad aru, üks mitu uud laager. Seda ikka kasutada. Oi, aitäh! Ole siis tuli! Sul on maailm koju, koju, siis klaasi taha. Ja vaata, sa püüd tolmu iga hommik. Okei. Jäi siia, me kutsume teisi inimesi. Sa siis oli? Soika, soika laager! Uisu, ei, uisu, uisu, tükk! Ei, see on petsu uisu tükk, kõik ma mäleta. See on mingi, uisu ka! Sellist noormest ei ole siin, aga hea. Sinu šansid, suure jõud. Minu suhtis selles mõttes. Järgne noormees on Teevi Topre. Ei korjuse midagi. Kus arvast tema tähelb, et number on 0-5. Viiega. Mõistan. Siis järgne noor pois. Ivo. Ivo on aplaus. Aga suure aplaus Ivo, no mis kuule. Järgne poiss on Joonas. Pole. Meil on väga palju siin. Siis järgne inimene on Kadri Tommik. Ka sina saad. Selge see väikse suhte asja. Palju õnne! Tänu minule nendele pikkade tööpäeva ja siis lõpus on mu vajus ära minu osaks selles. Aga moraalne osaks oli väga tähtis, kui sõrg. Ma siia maine tunne, kui sõrg. Ma maitsin sänkat igate, et nii takis siis reest. Põlema suure keha, suutub kabariin, takis siin enda. Nii... Järgne aasta ma parandan ennast. Ei, lubad, lubad. Tuleda meelde, et millal oli meie siin ka avalöök Lembega oli jõulud. Kõik, kus mäletavad, et läksin päästa. Blokeerisin oma teel. Et ei ohest edab, ma ei tea, mida ma teeksin. See läksin edas vist. Nii, järgne inimene on siis Linda! Linda läks sõbranna sünnipäeval, tuleb tagasi. Ei, tuleb tagasi. Ootame, ootame! Ootame, ootame! Ootame, vabus! Nii, järgnevad. Nii nimi on siis Madis Kurs. Kuudu. Kuudu. Madis Kurs just asjus. Läksid arvo oma tegevusele. Nii, järgne inimene on Marti Klesmet. Aga väike kõne sinu poolt. Kurjale Eesti põhjale. Linda! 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 Okei, laseme lõpetama kõne ära. See oli päris palju. Et ikka hästi palju, jah. Kõva, Linda!
Kuule, mõistad, mis siin toimub? Jaa, aga ütle ka midagi. Jaa, aitäh, et ma olen nii palju sõpru saanud siit staffist endale, et ikka olge sama toredad kui eelmine aasta. Kas küsida võib kõike? Jaa! Nii, tuttu meelda, et need laagrisid veerevad. Jaa, mul vaad. Mõrgad veerevad, siis on roos on siia maale. Nii, palju enne. Mis sa soovitad, et veereks? Kui võõrad, lisa sinna pairid ja sülid taga peale on korras. Pairi ja kompressor. Ja kompressor. Nii, järgne inimene on siis Mihkel. Osi nii vaad, jäävad. Aplaus Mihkel, et on! No muidugi. Ja see teine, et iga üks, kes siin on, sest ta on kõige viimene pois, kes seal istub. Ja kui sa rõõst kuti, vaata siia ka. Ja siia! Tule siia! Veere siia! Ja veere siia! Basseini pole? On! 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 Ei kaugel, mitte eriti! On basseini seal otsas! Ma arvan, et see on 15 meetrit! Okei, kas veel küsida või? See on sellest, et saaks kõik! Kas veel peame või? Mida saab on saab? Nii! Nüüd on siin sõbi inimene nagu... Mitte see mees, mis seal istub? Üks teine, Pets! Teda pole! Teda pole? Ahaa! Teda ei ole, aga aplaus ikka! Aplaus! Kossa! Ta pole! Nii! Nüüd on Priit Vaht! Pole! Aga nüüd üks teie Priit! Aastat Aabek 1, Aabek 1, selge aastal Aabek 3. Siis aastal Aabek 1. Nii, kui vastama
jaa , Feiri , lihtsalt Feiri asi . Feiri , Feiriga . nii , nüüd on järgmine poiss nagu Siim . Siim . nagu te näete , ta on siiski siiamaani särk seljas , aga Friday Night Skate . austad , räägid nii kaua . vahetult ka ju . mustaks sul läinud . oli helesinine . mis sa ikka , sa oled väga palju öelnud , Tanel . ole hea . nii , ja nüüd on . sihuke nagu . ei noh . kes see oli välja ? Paigi . aitäh . Räägi ka midagi . ma tulin uisata . vaata siia , kui sa räägid . räägi , räägi edasi . mitte nüüd uisata . päris palju . nii , järgmine noor mees , Sven . vasakud ka kiidu surma . parema käega loomulikult . palju õnne . olge tubli . siia teha . räägi ka midagi . tere . ei . okei , väga palju . oot , räägi , räägi , räägi sellest , räägi , kuidas see eelmise aasta Friday Nighti lõpetamine . oli , see järgi ei saa . jama oli . mis jama ? Kain läks minu pärast välja sattunud . kust ? Kain , ei , Bond . Bond , Bond . siin visati välja , mõistad ? ääre pealt . siin visati välja , ääre pealt . siis visati mind . eelmise aasta lõpetamine oli kus ? Amigos . miks välja visati ? Bondi . eelmisel aastal oli niimoodi , siis meil ei olnud veel oma ööklubi , oma öörulliklubi meil ei olnud veel , siis me läksime teise ööklubisse , nime ka Amigo . ja siin meie ees on praegu selline veteran , kes käis juba eelmisel aastal Friday Nighti sõitmas ja käis lõpetamisel . ja siis mingisugune jama juhtus , kellelgi ei olnud uiski , kellelgi ei olnud sokke , mehed vahetasid omavahel seal , sokid olid . Bondil . ja siis leidus keegi mees , kes arvas , et tema on see õige mees otsustama , et lugema , kellel on kõik omad sokid jalas ja ühesõnaga hundil sel hetkel ei olnud vajalikku jalanõusu jalas ja ei olnud vajalikku panust vist . ei täpsustuseks tuleb vist mainida seda , et Amigos ei lubata sisse rulluiskudega ja mindi otse Friday-nighti , pandi rulluiskud , anti niimoodi garderoobitädile . palun . ja siis mindi diskole . kas sokkides või siis rulluisu saabastas ? ja mindi diskole . kahjuks sunt on natuke liiga noor disko jaoks veel . aga sellel aastal enam ei ole nii väga noor või ? nüüd juba koolid , mis koolis . peaaegu . aga no lõpetame selle jama ära ja lähme hundiga diskole . siin on hunt on nii järjekindel mees , et juba teist aastat Friday Nighti lõpetamisel . Ja täna pead sa jääma siin kõige viimaseks . valisid välja ja visata . miks me oleme siin oma ette , meie peegelsaalis , et kõik saaksid siin olla hommikuni . kui emme lubab . peale ühte-teist hakkame dokumente . ei , hakkame referentsi litsentsi küsima . jah . aitäh , mul on nõlikamata . Nende kohta siis mäletad alla . nii , järgmine poiss on siis Tim Heimbel . Pole . Pole . mõistan . järgmine . järgmine poiss on siis Tenno . Pole . Pole . aitäh . nii . järgmine neiu on siis Siilike . oi , oli . meil ,
nendele, meile, vot nii, jah, on nii parem. Lähed teiega koos jälle, te olete lahed inimesed. Jah, see on kõik. Sõitke rulli võitsutage. Nii. Kuule, tänke veel, mis te ju tegite. Mida? See on sala jõud. On, jah. Mul on poost, ma lasen aga taha poole. Väga hea. Nii, ja veel üks. Siin on mikro. Ei ole mikrot, kui... Mikro on nii kallis, näed, tead, mõistad. Kusjuures, ma oleks kindel, et kui ma oleks siia mingi teist laagri pannud, mingi siia mikro laagri on, see vendor selle endale võtab. Mis teed? Sa otsid seal nii. Nii! Ja nüüd! Väga tähtis inimene. See on... Siut! Oh, väga hea. Palju õnne, meist. Olge tubli. Sa olid väga tubli selle aastal. Mida? Üks tubli väin. Tegu, ta on kõik üks. Üks. Nii, räägi ka, mulle. Ei, tõne. Mina ka meenutan seda nagu, kuidas siuts tuli staffis. Tegelikult oli niimoodi. Siut pidas praegu ilusa pikaks on, pikema kui Kaitsus ja Spike. Kokkuvõttes? Jah, kokkuvõttes. Tegelikult oli niimoodi, et mai kuus veelse aprillis kuusutasime Siirikese ja Ennu ja Liisiga saime kuskil lauluväljaku kõrval tänavus, siis seal lauluväljaku lähedal kuskil kokku ja seotses paiki ja kaitse kõik olid ka seal ja siis tuligi jutuks umbes nii, et tõrub tahad ka staffi või staffi tulla. Ja umbes nimelt tänavuga käiski kõik. See on okei, teeme ära. Te tegite ära väga hästi. Nüüd aga. Tõrgi naised on aega tublimad, kui mehed peab mainima. Aga mis mina tuleb jääb. Me proovime siin mõista. Oita lõpub. Ja nüüd, üks noor väes. Ilma kellest on meie kujuta ette, mis tähendab Friday Night Skate. Ja see on... See siin istub siia. Võime ette kujutaks, aga me ei näeks seda. Jaa. Ja see mees on see mees. Ovatsioonid. Nii jah. Tule siia! Mina tahtsin nimelt teie tähelepanu viidata sellele, et äratud meeldi oli kahtlemata üldse. Hästi kahju muidugi, et see asi nüüd natukene läbi sai ja samas on millegi algus on ja kunagi pole lõppu, eks? Et... Seda ei... Mina kui staff, eks? Ei saa loomulikult üle tähtsada minu osalust aktiivse staffina. Alguses see natukene nagu oli mingil määral, aga... Aga võt, kangesti... Aga pärast oli veel suurem. Kangesti nagu käsi siirutas õllepudeli poole ja siis tuli staffi kolane särk kata hoopiski mingi teist värvi särgiga. Nii, aga kuidas ma üldse Friday Night Skate juurde sattusin, sellest nagu tahaks ka natukene rääkida. Et eelmisel aastal, augusti keskel, sattusin mina Jaani kiriku juurest mööda kõndima ja vaatsin, et tõudsalt huvitav asi, et mingid inimesed istuvad, eks ole, mõned seisavad seal kuskil on. Uisud jalas hästi palju ja siis üks oli vist agu või igal juhul agu vanune härrasmees. Mingi maatunud mida asja, mingi kõige umbes 50 tüüp, eks ole, liistab ja mingi rullused jalas. Tamma ramba, eks ole. See on täiesti äge. Ära sõima. Jah, ei, noh, äge, noh, kift, tumbes aala, eks. Nii, siis mõtlesin, et oh, et uuriks asja, eks ole, kindlasti on see mingi organiseeritud värk, ei, lasin uurida. Nii, siis uuringu tulemused on eriti hästi tulemusi. Ja siis äkki saadus... Eesti tuntumaid, aga samas ma ei teeks reklaame praegu. Okei, ära tee. Tõesõnaga, siis mingil hetkel saadus minu lauale üks selline
naistelaager on nagu tervisetrend. Kust ma lugesin, et ahah... Naistest lugesid? Jah, lugesin naistest ja rõõnustaatest naistest. Tahah, siin reedeleks ole Jaani kiriku ees kogunetakse. Aga otse kellaaeg on siin hästi kahtane. Enda mingi mäluärgi tuletsin meelde, et see võis olla kusagil, noh, 6-7 vaiku. Tõenäoliselt mitte hiljem. Mõeldud tehtud. Järgmine reed usud jalga, laksti kohale. Enne, et vahetult enne seda oli mul Metropoliis üks väike kohtumine, istusin maad siin, eks ole, pole mingid usutajad kuskil. Väga imelik. Ja siis mul tekis minu targas peas küpsas selline mõte, et äkki nad korraldavad neid kohtumisi nagu erinevates linnajagudes ja erinevate linnajagude nii-öelda keskustes, noh, Lasnamäe keskustes, Õismäe kuskil ringi keskustes nii-öelda. Noh, selline jaotatud kohtumine, eks ole. Vot. Ja sellega ma siis pidingi leppima ja kell võis siis olla umbes 7, kui ma 7 võib-olla veerand 8, kui ma sealt Jaani kiriku järjest ära sõitsin ja noh, tegin mõnusad ringid nii-öelda mööda linna. Ja jõudsin koju. Vot. Aga näed, tuli välja, et väike valearvestus oli nagu ajas. Ja siis oli vist kuski augusti lõpus, vist augusti viimane, eelviimane reede vist, jah, kui Freudine skate nagu nägi mind ja augusti, eelmis augusti viimane reede nägi Freudian Skates klommerat. Oot. Noh, umbes niimoodi. Ja üks väga paha. Ja kohtamata siiralt tänulik tahaksin ma olla Hennale, Liisile, kõige selle tegutsemise, selle hingesooja ja südamelikuse eest, mille nad suutsid valada sellesse kolme tähelise lühendi taha peitumasse üritusse. Ja suuresti olen tänu võlgu teile samuti, et ma ikka järgmisel aastal ma loodan, et saan filmida hästi kaua. Ma loodan, et iga hästi. Ja aku ei saa mitte kunagi otsa. Mitte kunagi. Meie üritusega. Järgmine on lähme koju. Järgmine on see, kes tegid pilte. Kai! Ja loomulikult ka teisi osa meid. Ja loomulikult ka teisi osa meid. Tänu kellele on Friday Night kõige korda läinud. Aitäh!
ja nüüd järgmine inimene, kes oleb kaamera oma käes peal, loodab kaamera teist. Neljandale inimesele. Mulast tajutan või? Näed, ära muud ihmuud, et sa ei ole stähtis. Filmi kohal. Aga ma võtan pudeliga pakku. Ma võtan kava pudeliga. Aga see oli hästi öelda, kus juures. Mulle meeldis, et nagu tead, staff ei joo meil alkoholsed jooke. Staff meil ei roope enda. No see oli täitsa hästi öelda. See läks igale kohal. Nii, näeme siit. Mis ikka? Räägi meile. Et iga ombus, kui teed silma tahti, sa näed seda, et tuleb meeldud kurjalt tahti. Sul on jälle kaua. Ja kus üldik? Asi veereb. Nii, et tehne see veereb. Räägi. Ma otsin mulle päris korra. Tegelikult mina olen kõige õnnelikum. Hetkel ma olen. Mina olen kõige õnnelikum selle üle, et ma olen saanud olla asja sünnitamise juures või asja arendamise juures. Mille läbi on tekitatud selline üritus, kus inimesed saavad tuttavaks, saavad kokku, saavad tuttavaks, jäävad elu lõpuni tuttavaks, võib-olla abielluvad, võib-olla saavad lapsi ja nii edasi. Selles mõttes, et Friday Nightis meil on niivõi palju näiteid erinevate poiste tõrukute ja miks mitte poiste ja tõrukute Ai. Kes saavad tuttavaks ja selles mõttes nende vahel tuleb see ja selles mõttes mul on nagu selles mõttes kõige parem tunne, et on tekitatud selline nähtus, kus inimesed tulevad kokku, saavad tuttavaks ja miks mitte ei jää ka elu lõpuni tuttavaks, selles mõttes mul on selle kõige rohkem hea meel. Ja kus juures ärme unustame, et need inimesed saavad tuttavaks, see on kus juures välja kuulutatud, kes saavad tuttavaks FNS-il. Kelle? Sünnib laps. Esimene FNS-i beebi saab endale tasuta Salomoni poolt luisud, nii et vaid kahju, et mina Hennova ei saanud tuttavaks FNS-il. Aga see on see elu. Hennova hakkab sünnitama või? Nii. Ja nüüd üks mees, kellele me peame andma ajalimiiti, kui ta tuleb siia välja, aga ta saad aru. Sest see on üks pikemaid meestest, siis siin on see nüüd Peeter. Aga ajalimiit, üks minu! Ja seda tõen enda jõudus ei olnud tulema. Jõudsin kohal. Ja väga hea! Palju õnne! Aitäh! Hea koostöö! Täname teid! See on tulla kõik meene, näe, vaata sinna, vaata kaamerisse. Kui oled sinna ära vaadan, siis vaata teisele poole ka, näe, sinna näiteks näe, super! Aga räägi ka midagi. Kule, aitäh sulle selle nikerdise eest. Mis mina tuled? Aga mina... Mina olen väikest poiss sinna. See kõik see, mis sa praegu siin rääkisid, ei vasta tööle, aga... Muidu on niimoodi, et praegi niigi liiga palju, et ma praegu ei ütle midagi rohkem. Ma armastan teid kõik. Ja kõik, kes siin ka praegu ei ole, ma armastan teid ka. Ja kõik, keda ma ära unustasin, ma armastan teid ka. Ühesõnaga, Peeter armastas kõige teise 25 sekundit. Lühidain Petsi sõnavõt, mida ma kuulnud olen. Aga üks sisukaid. Süda on võimalt soodi põhist. Jah. Armasnad siin Pets ka. Mina ka. Armasnad siin Pets, jah. Nii. Ja nüüd... Veel üks Stahvi liiga. Aga. Mul on selgi selline. Ei ropetis. See on siis Rosi. Oota. Ma parandan, mitte Staffi liiget ei ole ametlikult Staffi arvatud, aga tema on klubi ööruil ametlik sekretär või mis iganes temast oli arvatud. Oota, ta on Staffi liiget. Mis iganes tiitel? Ta on Sörg ka, on Staffi liiget või ei ole? Ta ise ei tea. Alkedele särk! Oota. Ma nüüd on see kõik maja. Vaksi ja Rosi! Ma nägin, et see särk. On sul Staffi särk? Ei ole särk. Sul ei ole särk ja selle põhjast sa ei ole Staffi. Sul on nüüd särk seljas. Oota, peist. Oota, oota. See on see. See
Rosina Stahvisärg. See on Rosina Stahvisärg. Läks siia, läks siia. Jaa, muidugi. Ma mõistan. Võtse ei tšoo pane. Kirsi. Tegut, meie ametlik sekretär. Tänu kellele toimusid sellised võistlused nagu Teamsi maraton, Haabersti sprindi võistlust ja nii edasi on meie Stahvis. Palun! Ma nüüd kaksutada! Ja nüüd viimane Stahvi liige Sanka, palun tule siia ja pea kõne. Päris hea siuke nii tšoo, Üks ootamatu laager tõele. Aa, on ka. Väga hea. Ma just mõtlesin, asi veel. Asi ei veel. Tööd sulle nüüd. Väga hea. Kodatööd. Kodatööd, küll ja küll. Kuhu aga? Nii, ja nüüd siis on veel üks suur aplaus kõigile meile ja Stahvidele. Mina vastan, et eriti meeletult veel täna, sest te olete niivõrd head filmisobjektid olnud kogu selle kahe aasta jooksul. Aitäh! Paega katte võistlussari. Selles sarjas valiti lihtsalt välja, mitte tulemus, tähendab ikkagi tulemuste järgi, aga mitte konkreetse tulemuse järgi, valiti sportlane, kes oli aasta kõige parem üllataja. Ja see mees on siin, Raido Rei. Selle aastal kõikide rulluusutajate hulgast kõige suuremaks üllatajaks, meeste ja naiste hulgast, kes kõige rohkem tõusis. Kõige rohkem tõusis. Nii, et tõuse! Mees, kes end 5 minutit enne starti Osipama. Numbrit näiteks. Ma saan sellest aru. 3 minutit enne starti Osipama usse. Ja kus ta on starte? Kus ta on jõukus? No jõukus. Üks minut peale starti otsitab starti kohta. See on täna, ma jõudnud. Ei korda kohta juures, järjest. Muretse. Siis saad aru, et inimene, kes tegelikult ei tegele spordiga niimoodi tõsiselt, nagu siin mõned meist, aga siin on. Või see roosa, kes siin istab. Valges. Roosa. Ja tegelikult oli väga mul õpetus, kui mees tuli, mõtla pagi saavasel, 14. kohti. Ühesõnaga, see on väljakutse teile kõigile, poisid ja tüdrukud. Järgmisel aastal Raido ei suuda niimoodi üllatada, nagu ta seda tegi selle aastal. Järgmisel aastal on teie poolt üllatada. Mida ta ajab üllatada? Nii, järgne mees on... Peeter! Mida? Eesti parim veteran rooli uisutaja. Mõelge vaid. Mina olen.
kümneid ja sadu aastaid. Ma teen selgelt. Ma loodan. Sa juba 20 aastat veel. Ma loodan. Ma ei kujuta, et ma loodan. Ja Peeter kiitis mind, ma kiitan seda, aga Peeter on see mees, kes sai neid pööru jau ja võistuse ega hakkama. Kes sai see mees, kellele ei kiisa näinud ruid õhutamiseks. Ta korraldas ka ise või korda. See oli väga hea mõte, sest see rada ja sobib teie rikul. Tema saadused on... Väga tähtsalt meie ööruli klubitaks. Näiteks mees sõidis topelt maratoni. Mõelge või! Topelt maratoni! Idiuu! On Bond! Sama värk! Rulli kui saadad kaua, kui hommikul ärke tulesse, veel seda. Ja vaata, kas ta veel ära, kui sa kolle luuad. Minu oks oli see hästi üllatuslik moment, et mis ta oli, eks ole? Noh, usud ma sain mingi kolm aastat tagasi, eks ole? Aga siis, ma ei tea, seda ei olnud seda nagu feeling võtta. Eelmisel aastal oli see feeling tekis, siis oli nagu Friday Night Skate, aga ei mingid võistlusi. Aga selle aastal sain nagu proovitada, et noh, äkki prooviks, et noh, kurata, selline oli paksem ölkus nagu mole, eks ole, kurata, et noh, äkki seda läbi peab mingi distantsi. Et täitsa okei meeldis asi, aga selles mõttes, et ma tõesti ei tahaks öelda niimoodi, et ma tänu mõnikatele, kes meie siin on näidis, nagu Sanka, kes on tegelikult minu sisse süüstinud sellise kergelt öelda nagu pisiku, et sellesse lihasesse näed siia tõupi panna. Et ma olen kindel võistlemist prooviv inimene järgmisel aastal ja võimalikult palju kõik võistlemistel üldse kokku. Sest mulle seda etsa hakkas meeldima ja ma mõtlen ehk, et see võib ka teistele, et see meeldima hakata. Et noh, ei tea. Ma näiteks on pika maratoni veel niimoodi, et... Oota, kohe. Jätke? Niimoodi ütlen nii välja, et Bond alustas väga vaikselt ja tagasi hoidakoodi. Tema esimene võistlus oli Viljandi uisumees, sprinti võistlus, kus oli 1500 km sõita, oli vaja sõita. 1500 km! Bond korra! Teine kas see? Miinus, noh, meie kõik kõik mõni. Nii. See on nimekirja tagata. Siis, kus oli ma mäletan, ma olin tema Bondiga ühes rõmmes, ühes eelsõidus. See oli nii, et tuli start, on see eelsõitus eelide haavadel. See oli see rahulikult ja nii sirjult tõmmatakse. Ja järgski vaadad, et mingisugune vend paneb täiega. Ja mul oli suur ohtumata, mida nüüd, et ma ei tunne seda venda. No kes seal ees on? Kelle tagumik seal ees on? Pärvete välja, et see on see tagumik, mida sinu näed. Vaad, mis seal ees saates on? Et ja siis ma pingudan koha esimelt meedrit. Päris hästi. Siin ei ole mikrolaager. Oli õnna. Meie parim, näis võiste! Kogu selle kurjale teele viisid Sanka. Jälle süüdi, palun. Palun süüdi. Tegelikult aasta aluses ma mõtlesin seda, et ma lähen streeti peal üle. Ja siis mu isa, ma tore isa, vastis mul salamu juhised. Ma teen reklaam. Nagu ma mõtlesin, et sa kiiremi edasi, tore, siis ma saan, et ma saan veel kiiremi edasi, eriti tore. Siis ma hakkasin mõtlema, et miks nagu võistlustest olla võtta. Siis ma nagu pöördsin Sanka poole ja tema aitas mind natuke, õpetas nii ja siis ma läksingi võistluste peale. Aga, kes oli see inimene, kes käis flyerte järgi? Mina võin. Kõige... Nii,
nii. Vaat nüüd paistab, nüüd annab õige muudu välja. Jaa, jaa. Õhu vahe pole kiste jätta. Tuletage, mulle meeldi, kuidas sa käis selle... Nii käiski, just nii käiski. Jaa! Ooski! Yes! See on ääles, see klaff on ääles. Oh shit, milline klaff see oli? See on ääles ära. Tee see üleval tuuk alati keera sealt natukene. Kuule, see luuk tuleb lahti teha. Piske need raamatud lahti. See keel on paigast ära keera. Seda on vaja näpitsed on vä. Ei, sulle keerame selle paikast ääle. Kuula, see teeb teist ääle, mis see kas. On ju. Ole värk, saad sa aru. See klaff on perses. See on täitsa perses. Ma tegin, viskame need raamatud siin minema. Näpitsed on vähem. Näe, kuule, jah. Okei, piipal. Ah! Nüüd tuli. Laura! Pass! Laura! Märts. Mehed toimetavad. Oh yeah! Vaja natukene selgemalt määratleda need... See oleks ammu külmaks, okei? Just nimelt tiimi. Karud sa aise. Klubi ega ski tiimi. Meeste klubi on koos. Karud sa aisele tehakse vaib. Haluu, kõrgi välja! Kain! Kain! Ja roma peale. Tu teed enne? Ja roma peale.
No tõenäoliselt võidab seal. Teistud iga kord. Reformierakond võidab. Siia kahe vahel. Jaa, Raido on meil väga reformit. Jutkes sellest esimesest siin, või? Sellest? No. Sellest neegrist. Esimene on neeger. Aha. See keskel on. Ja siin on praegu 7 staffi lõiget. Ja siis tuleb järgmine, see oot see nüüd siin. Kes on Merilin? Kuidas seda nüüd kommenteerida? Kes nad tegid nüüd? Kes tegid selle? Kuule, kontseptsioon, rääkige. Rääkige välja, mis te nikerdasite? Oi. Ma küsin otse. Merilin tegime. Teed? No selles võiks küll lisa punkti. Mis käed on? Käed sõiti vahe. Ja seda õnnetust näid, mida see Merilin seal Roosikrantsi maja ees tekitas, siis üldse imestas. Mõni ime ka, et tal käsi ei ole. Jah, täpselt. Mõrk, sa vihjad sellele. Jah, täpselt just nimelt valitud teile. Vai. Ega te ei tea muidugi, kes see on. Tegelikult asi lähtub väga lihtsalt. Asi hakkab pihta kontseptsioonist. Ehk siis prosin. Kõik see muu... Rosin. Kõik muu on puhas butafooria, et püsida kuidagi teie reglementis ja teie meeletutele ponnistustele teha käsi, päid, nägu, juurseid jalgune, siis see on nagu selleks siin see kõik muu. Aga rosin ühesõna. Rosin. Et rosinel on isegi kandla. Aga võidu žürii seal pets. Žürii? Žürii ei huvitu üldse asjast. Siin on veel üks. Veel üks? Meile sellest siilist lähemalt rääkida. See meil oli siil ikka. Kelle? Hea, proo teie! Pane nii pikali. Pohve. Aga siil on pohve või? Kelle kuradi siil see on juba? Kuule, kes teiks, mis teie vahed siin on? See on nagu riigi piruga, selline. Maksa või kohta. Aga samas Juulial on tegelikult käpp mingil määral... Ja meie? Neli. No üks nurk tuleb lihtsalt vahepeal juurde. Lõpuks jõuab ikka siia samma kohta taga. Aga kõik tuleb tegelikult sealt alumisest kõrgast välja. Aga vaad, see on kiiver, vaad siia teisele poole. See laeb. Jaa... Puudub, pea puudub. Ega ta vist oluliselt rohkem tähti ei oska ka. Eriti hästi oskab ta eht tähti. Need ratas kukkus ära. Need on kohe näha, et ei ole, nüüd see maa peal sõitma. Ma ei ole, et ei ole saalama. Et on marsi peal tõlnud. Ja seda uusi võtja oli siikese perse. Sa oled kiinni ranna lappeid. Jah, tõesti tuleb välja, et ta eriti ei ole tark on ja ta ei oska eriti hästi sõita uiskada. Ta ei ole intelligent. Selk on kõnetse ära. Ei ole nagu oluliselt esimest kohta väärt, ütleme ausalt välja. Aga kui ta ei ole tark, kuidas ta saab siis liikluses? Mida? Sulle võib see lusinga sõnida, et teie teed ole. Ma ei kuulnud see küsimus. Meie nutikas meeskond võib muidugi öelda, et ta ilmselt, meie ütleme seda, ilmselt tahab selle lusikaga sellest samast pirukast midagi haara. Ahne. Aga noh, kuna ta teab ainult 4 tähte, siis temast ilmselt asja ei ole. Tegelikult siin on veel, siin on särgi all on veel tähte.
jaa . aga sa näed , sa näed , näed sinna Saku veel , siis on . sul on ikka päris palju tähtsaid . ülejäänud on kõik . aga samas see Saku , ma vaatan , et nagu S on juba siin olemas ja A on siin olemas . näed , siit saad veel ilmselt S-i . K ja U ja . no ühesõnaga ei ole , ei ole midagi erilist . originaal ja . ei ole midagi erilist . mis sa ikka ühes suvega õpid siin peale , eks . paranen peale ja suvesti reedel . kusjuures me küsime nüüd temalt seda ja ta isegi ei vasta midagi . no järelikult . aga mida teie omad räägivad ? no vaata ainult peale ja sa kuuled . totaalne , noh , minu arust on küll . kusjuures me võime igaüks seda pirukat maitsta . see on see kõige magusam riigi piruk . ja mis sina mõtlesid siis ? see on väga mitmekesise maitsega . see on riigi piruk . nagu riigi pirukas olema peab . on tšips . ja kusjuures siin , kus see žürii on nüüd siis ? žürii , kus on ? igatahes siin kohtuvad mitmed erinevad maitsed . näed , selleks on kohvi . ei no see ei ole üldse vähem . kas ma saan ta ? piruka vahel on mitme mustanahalise inimese sääretükki , säärekonte ja näed , see , mis imeti välja siit pirukast , kupu seest praegu , see nagu Läheb nagu sama, kogu ilma peale laiali . integratsioon . optimaalne on ju . jube , jube hea , jube hea pirukas . proovige kõik , proovige , tulge , tulge kõik proovige seda . see oli integratsiooni raadio . oi kui . see on see , et . jube . kas sa pirukat tead ? integreerida Eesti . kas sa riigipirukat ja samatit tead ? kas sa riigipirukat tead ? jube soola . Kas sa tead seda kutti Skarpist või ? kas sa tead tema pruuti ? ütleme Andresit ja Davidit . jah . kas sa tead ? no ütleme , et tema nimi ei ole mitte Andres , aga ütleme , tema nimi on Madis . Karmen . ütleme , et ta nimi on . Stavromi .